Happy New Year muna. Ito ko po. Ay, hala. Happy New Year to Marco. Dia to San Fernando. Pondo kay to Barangay Bulalang, Barangay San Jose, Barangay Kalahangan, Barangay Palakpakan, Barangay Upis, tumusulod ko. Labi at tibo kahit langilan tumusulod ko. Ang giani Manilaris, pondo to on si sulod, on si agaw unay, on si agaw matul, mo piano marisilong Happy New Year kanyo, labi o ka parinti kuro na ambaw, mo piano marisilong Happy New Year kanyo, Happy New Year. To labi o kay to barangay Buko, Barangay Dao, Barangay Iglogsan, Barangay Sitio sa Ulayan, Barangay Tibungku, Barangay to Lindahoy, Inaloy, sulod kuro, labi si sulod kuro no si sulod banaw, mo piano no Happy New Year kay ko sulod dumato pamilya ng Marco. Aso si kanami sa kay kunto to kwa, hay ni kay kunto to. Hay na kunto balay ko. Kay to Paitan Village. Kay dito upaang ko na labi ro maka anggam ko to Bulalang, Barangay Bulalang. Si anggam ka IP mandaturi ro to Bulalang. Mo piano marisilam anggam kay ko dumat mo sulod ko no. Ayo ko. Labi bibing do. Si uyang do maro. Uyang ko no asuan ni koy bibing mo piano marisilam. Labi mo uyang ko taran do. Do to Bulalang kamo sugdan. Mo piano marisilam kanyo. Pangkay to labi ka pangkay to Luminto, Barangay Luminto. Si Datu Aragasi, kahari Kurono Aragasi. Mo piano marisilam kay ko Happy New Year kay ko Aragasi ro. Labi at mo anak ko Happy New Year oling do. Labi at kay to ko kay rag mata Barangay Linabo. Kasi sulod, Idi Mandanuay, mupya sulod na marisilam kay ko, Happy New Year kay ko. Tibuok to mo dumakuro labis uyang baday ro, mupya na marisilam uyang kay ko, Happy New Year dumata pamilyano. Labi ro maka IP mandaturi kay to Santa Fe. Si Dato IPMR, Santi na Panduma, mupya no marisilam kay ko ro IP. Dumata katigas na kinabuhi ro ma. Pangkay tani tibuok to 114 na membro ta federasyon mopya na marisilam kanyo Happy New Year orin kanyo labi o ka tribal safety do to Linabo pondo kay to Santa Fe mopya na marisilam kanyo tibuok kay to barangay to Pinilayan, Barangay to Puntian. Mopya na marisilam kanyo agaw ro. Kasulod ko na si Dato Antonio Lenda. No, labi o ka balay ko no anuhang ni Dato Aragasi. Mopya na marisilam kayo ko bolo do bae. Dumat pamilya ro na. Tinatibukan labi ro ma si Dato Bagas do to poblasyon. Mopya ro man marisilam kayo ko Dato. So labi ro makay to sulod ko kay to Pantaron. Si Dato Romel, representative to Barangay Bandag, IPMR. Mopya ro man Happy New Year kay ko, Happy New Year kay ko IP mandaturi sulod ko. Ari ko mopya no parsilon kay ko. Tibuok to mo sulod ko Pantaron. Labi o ka anggam puro. Si Anggam Dato Kumban naman sa loob. Mopya Anggam no marisilam kay ko dumat sa pamilya mo. Labi si Ari Indoy. Mopya na marisilam kay ko Ari. Tibok on si Bay si Nambo Nuning mopya na marisilam. Tibok ko ta Pantaron. Kamo sulod ko duot labi ka uyang ko ro no Dato si Dato Panduma. Dato asawa ro uyang ko. Si Dato Dinas no Panduma, Dato asawa uyang ko. Ika kan number 1 yun no Dato na si Karo Pantaron.
Uyang bukyan no marisilong ko ito. Uyang kanyo lang ito atuloy ko na tato. Tibuok kamo sulod ko pantaron. So makabantaw ro. Mo ambuat do. Bukyan no marisilong kanyo lang. Pangkay ro nga tabanlag. Pangkay ito masulod ko. Kahit apaluan. Bukyan no marisilong kanyo ro. Pangkay ro nga to conception mo sulod kuro mo anak kong ko mama do mama na lumaki do mupyar magmarusulong kan kono po ang malayaton ka anak kong kuro maro ta iglogsad si Uto Duni mupyar na marusulong kay ko to labi ang kamana kong kuro alin na mapayaron labi ka anak kong ko maestro Salusan. labi arong si mama do to Santo Domingo may medyo mo kaya na Marcia Salusan pa. si labio na kaanak kong kurong maruo si Uto no butsoy na salusad Uto mo kaya na Marsilom kay ko labio ro makasulod kuro no si Nunong no salusad sulod mo kaya no Marsilom kay ko IP Imar Doroma do to labio kaanak kong kuno dato si salusad mo kaya ro man Marsilom kanyo anak kong Happy New Year kanyo olin tibuok do to barangay Kibungkog tamo sulod kuro mo apli durot mo gabaw ro mo piano Marsilong kanyo so salamat to marayaw to mo pia labi kaanggam kuro no ikaliwan at kaingon si anggam no Iskiban labi kasulod kuro no si sulod niro Mopia na Marsilong Mopia na Marsilong na kay kurog tama na siya isa hindi pa kamo sa kanyo si Dato na makurampil naman sa doon siguro po kay to kulaman kay to barangay Paitan Purok 5 kulampil Purok 5 bi kay kurog tama na Mopia na Marsilong kanyo Oy, Happy New Year tibuok to bukid nun kahit nag-live kahit tibuok bukid nun so salamat na utol mo kaya naman Bye-bye. bye bye